Rhaid I fi ddweud, wy'n teimlo bod ni wedi gwisgo gormod fan hyn. Esgusodwch ni. Sian, mewn gyrfa oedd bron cwarter canrif, dyma tro cynta eriod I fi fod mewn pyjamas ar teledu. Mae'na tro cynta I bopeth. So chi hyd yn oed yn gwellunio un ti dydd Nadolig mewn pyjamas. Ond o'i fan hyn am y tro cynta eriod. Just paid y disgyn I gysgu. Bendant. Wel, mae rai ddweud, mae'n gyffyrddus, mae'n gwtslid dros ben. Beth sy'n rhaid cofio hefyd, enghraifft, beth I fi'n gwisgo fan hyn, mae'r teimlad y defnyddio. Mae datblygiadau ymlith textiliau erbyn hyn yn aruthrol. Mae'r dyddiau lle o'ch chi ond yn cael gwedwch bathro bach toweling, neu rhywbeth cotwm, neu rhyw jersey rhad wedi gwir diflannu. Achos beth sy'n bwysig gyda lot o'r dillad yma, a hyd fyd y pethau cotwm yn ni'n gweld, yw bod yna brent teimlo'n gret. A chi moyn rhywbeth sydd yn esmwyth. Mae hon yn teimlo fel satin nes y gat y corff. Mae'n neud fi beswch tymach, mae rai fi gyfaddau. Ond mae hwnna'n holl bwysig. Mae drychiad y peth erbyn hyn yn holl bwysig. Mae'r dyddiau hefyd pan o'ch chi'n gwisgo rhywbeth bach winsiet i'r gwely. Chymod chi ddim yn yna yn y 70au pan oedd chi y dynon drian I gyd goffa mynd i'r gwely yn I pyjamas nylon a sheets brau nylon. A o'n nhw bron yn tasgu pan o'n nhw'n mynd ar y sheets. Erbyn hyn, I chi gallu cael defnyddio hyfryd. Sian dyn ni fan hyn yn edrych yn lyflu. Fel wedi Sian pan ddod oedd I hon mlaen, glywon nhw pan gyrraeddo nhw y modeli gyda llaw bod nhw'n gwisgo pyjamas a dillad I fynd i'r gwely. O na, wedyn nhw gyd. Fel wedi Sian gyda hon, gallech chi fod yn gwisgo I mas I siopa. Mae'n edrych fel rhywbeth o fyd chwaraeon, ond yw Ydy. A lot o reswm am hynny yw, ni'n gynnar yn y tymor, felly mae digonedd o pyjamas ar y stryd fawr. Na pham ni wedi gwneud y pwnc heddiw oherwydd maen nhw'n bobman. Dim lot fawr o'r dressing gowns yn bobman. So mae'n dechrau hwyr I bach y fwyd ei hyn i'n dechrau dod. So gyda'r hwyr pan mae'n dechrau oeri, gwyddo bod chi o hyd yn eich loungewear mas yn y patio yn cael gwydred o Prosecco, mae'n dechrau mynd yn oer, mynd i'r adran chwaraeon nes I fan hyn, felly mae'r jacket bach yn dod o'r adran chwaraeon, mae'n esmwyth iawn, mae'n tymlo'n gret, a'n ffantastig gyda'r pyjamas, ond unwaith I Sian I dynnu'r jacket bant, fe welwch chi wedyn, mae lot o fanylder hyfryd ar y pyjamas Mae nawr yn edrych fel pyjamas nawr yn diwe. Mae da chi darn o'r les pert iawn ar y sgwyddef. Yn ostroif Sian Rowl chi'n gweld yr holl hyfryd yn y cefn. Mae da chi'r darn riban satin neis yn ei glymu fe. Marks & Spencer sydd wedi cynllunio hon, a mae rai fi gyfaddau, maen nhw wastod wedi arwen y ffordd ar y stryd fawr lle mae'r pethau mewn y cwestiwn. Gallwch chi fynd a talu croc bris am pyjamas. Ond mae Marks & Spencer yn deall defnyddio sy'n tymlo'n garedig i'r corff a wedyn patrymau pert merchetaidd yma. Mae hwnna'n neis. Mae'r lliw yn dawel iawn fyna. Mae dyn ni, pwy sydd yn ei pini Hanas dyn ni nesa. Hanna nesa, ie. Nawr, mae rai fi weid, pan weles I hon yn y siop, ddwles i'r hon oherwydd fi'n credu bod rhywbeth hyfryd am yn y nos, chi'n mynd gadre, cwpla'r gwaith, chi falle'n cael pryd bach o fwyd, cawod a newid yn barod am rhywbeth, felly ta wych o'r gloch I wi, a chi yn eich pyjamas yn yteb drws. Gyda hon, o'n i'n credu mae rhywbeth mor clinical, minimal glân y byty'r cyfan. Unwaith chi'n dod mas o'r cawod, chi'n gwybod chi'n mynd ymlaen fresh neis yn gwisgo hon. Wrth gwrs, nid pyjamas yw hon, ond gwynos. Gyda hon, o'ch chi gallu hefyd dod I shorts bach dani. Dwi ddim gweld lot o bwynt I ddod I shorts, dan rhywbeth, sori Hanna fan hyn, sydd cweit mor hir a hyn, achos mae'n cuddio'r shorts. Dim pwynt bod chi'n gwario arian, maen nhw'n gwerthu'r cyfan ar wahân. Beth sy'n neis fan hyn eto, jersey o ansawdd hyfryd. Hon yn dod o Next. Rhaid dweud, gynnar yn y flwyddyn, darpariaeth gwych yn Next, oherwydd adeg Nadolig, mae'r siopau mae gyd. Maen nhw gyd yn penderfynu reit, newn ni pethau coch, newn ni pethau tartan, anrhegio Nadolig neis, ond ar hyn o bryd, mae'n ddewis gret yn lot o'r siopau ar y stryd fawr. Fi'n hoffi hon oherwydd mae'n edrych fel rhywbeth chi'n cael mewn gwesti yn dwych. Os ni fel ti, Sian, ond fe mynd I gwesti 5 seren, nid bod Owain a nid Airbnb fel mae Owain a finne goffa wneud. Chi'n cael mae'n debyg Owain y dressing gowns hyfryd yma yn ffres I chi gael gwisgo yn yr ystafell, ond fe? Fi roed I clon yn ffasiwn beth. Mae Sian yn hen gyfarwydd, dweud y gwir, mae Sian ar rester o'r bobl sy'n dwy nhw. Hasi fi ddim o'n nhw. Slippers i fynd Ond mae hon, na beth o'n i'n hoffi am hon, a hefyd mae'r manylder bach llwyd ar hon yn gweithio chi pa liw I fynd ai. Unwaith I chi gyrraedd adre, chi'n mynd I wisgo hon gyda tipyn o bopeth wedyn ni. Gret gyda llaw hon, a not na beth wy'n gwisgo I ddod allan o'r cawod, oherwydd mae'n 100% yn y cotwm o'r aifft. Mae'n golygu, chi'n gallu gwisgo I mas o'r cawod, hongan I fyny bydd I disychu. Gret, reit te. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr ar y coch. Nes dyn ni nesa. Wel, ond am beth nadoligedd yn gynnar yn y flwyddyn. Anreg Nadolig. Ond beth gallwch chi wneud nawr, prynu fe fel anreg Nadolig yn barod, ond dwi'n nes i'r bobl nes I falle a pyjamas adre, maen nhw wedi cael Nadolig diwetha fel anreg. Chi'n gwisgo nhw falle am wythnos fach ar ôl y Nadolig, wedyn maen nhw'n mynd i'r ddor a chi'n nofio amdano nhw. Mae'r lliwiau yma, y lliwiau mwy cyfoethog yn ffasiynol, ni yn dechrau symud mewn i'r Hydref.
Pidwch poeni adeg yma, os ydych chi ffili ffindo, fel o'n i'n gweud, yr gwnnwys gyfen gydau, neu fel ni'n gweud yma, fel yn beth yw'n gwisgo rob, cardigan sydd yn ei fan hyn, ond i ni wedi defnyddio cardigan lle mae unwaith eto, mae teimlad y peth yn feddal dros ben, oherwydd nid just pyjamas i wisgo'r gwely o'r dillad yma, mae'r styles yma'n addas iawn i wisgo fel loungewear, ond nhw, fel o'n i'n gweud, chi'n cyrraedd adre, cawod, newid am y nos, gwylio teledu neu wneud beth chi'n neud yn tŷ yn eich pyjamas. Ie, beth bynnag i chi'n gwisgo, cofiwch beth ddigwyddodd i Cherie Blair, ti'n cofio? So i'n cofio, fi'n twmlo stori dymlaen fan hyn. Diwrnod ar ôl ennill yr etholiad, dath i allan i ôl rhywbeth ar drws ffrant rhif 10, Downing Street, a tynwyd llun ohoni mewn rhyw hen ddressing gawna. Felly, ti'n gwybod, os ych chi'n mynd i fynd at y drws, gwneud yn siŵr bod ych chi rhywbeth neis amdano chi. Yn bendant, yn bendant. Diolch yn fawr, ffasiwn i ddod nes ymlaen.